Durante tinan 2024 to'o tinan 2025, governu haruka ona pasiente kankru kuaze 200 ba rai-liur hodi halo tratamentu. Sábadu ne'e Ministériu Saúde hamutuk ho Fundasaun Alola no parseira nasionál no internasionál sira hala'o marsa husi Motael to'o iha Largu Lecidere hodi selebra Loron Mundiál Kankru ho nia tema Unidos husi Úniku. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde hatete moras kankru la'ós de'it mai husi jenétika, maibé mai husi estilu moris ema ida-idak nian, tanba Timor-Leste reprezenta moras kankru ne'ebé mak gasta ona kustu boot, ne'ebé mak kada tinan governu haruka pasiente sira ba halo tratamentu iha rai-liur. Ema ho stress, mudansas iha ábitus han ai-han, no tanba urbanizasaun kresente, ita observa aumenta moras la transmisiveis barak. Entre moras sira-ne'e, ida mak kankru. Realidade ida-ne'e ezije resposta ida integrada, preventiva, edukativa, klínika, sosiál i institusionál. Iha Timor-Leste, kankru reprezenta moras ida ho kustu aas liu ba Estadu no ba família sira. Iha tinan 2024, ita enkamiña por volta de 129 pasientes ba halo tratamentu iha ospitál sira iha estranjeiru. No iha tinan 2025, ita haruka tan ema ho moras kankru por volta de 50. Númeru sira-ne'e demonstra dimensaun no dezafius no mós presaun signifikativa kona-ba rekursus públikus. Para além de sofrimentu fíziku no emosionál ne'ebé maka pasiente sira enfrenta, iha mós nia konsekuénsias sosiais no ekonómikas ne'ebé mak aas, ne'ebé maka'as ba família no sosiedade. Xefe Ezekutivu Fundasaun Alola, Maria Guterres hatete, durante ne'e komunidade sira ladún halo prevensaun sedu ba moras kankru, no kankru hamate ona ema barak, tanba durante ne'e pasiente balu grave ona mak foin ba halo tratamentu. Detesaun sedu bele salva vida. Tanba sá ita foti detesaun ida-ne'e sai salva vida, tanba ita hanoin katak ita-nia haree fila fali ba kazu kankru iha Timor, maioria relatóriu ne'ebé ita hetan, katak kazu kankru sira kuaze mai ho estádiu avansadu, ne'ebé mak kontribui ba númeru mortalidade ne'ebé aas tebes. Entaun ho hanoin ida-ne'e, pasiente sira-ne'e, ema moras sira-ne'e, ho apoiu ida ne'ebé holístiku, katak la haree de'it ba iha tratamentu, maibé haree mós ba iha kuidadus emosionál, no mós psikososiál ne'ebé sira presiza nu'udar umana. Tanba dala barak loos iha Timor, liuliu ita haree situasaun bainhira ema sofre moras kankru, ema hanoin ida-ne'e kala atu mate ona. Programa apoiu moras kankru feto durante ne'e, desde harii iha 2014 to'o mai agora, besik 300, ne'ebé maka to'o mai agora, inklui pasiente maioria moras kankru susun, no mós inklui moras kankru sérviku. Sasin ba moras kankru Isabel de Lima hatete, durante ne'e nia luta hasoru moras kankru to'o rekupera, nune'e nia husu ba ema hotu atu labele moe no ta'uk luta hasoru moras kankru. La iha moras ida ne'ebé ohin hamriik ne'e oho tiha kedas ita, la iha. Se ita prevensaun sedu, ha'u fiar katak sei la akontese ida-ne'e. Ida-ne'e maka halo, kontinua dixiplina iha ha'u-nia hahán, dixiplina em termos de ida mak hanoin ne'e, servisu karik servisu de'it ba, com certeza servisu, la iha problemas, mak la hasoru, maibé sempre hanoin kedas reflete nafatin katak ha'u bele servisu, kontribui ba ne'e, maibé keta haluha ó-nia saúde ne'e, ó-nia liman rasik, ida-ne'e sempre tau ha'u-nia an atu bele to'o oras ida-ne'e. Bele halo diagnóstiku lai, ne'e kanker duni ka lae, ne'e tumór duni ka lae. Molok, ita-boot sira deside to'o tempu ida dehan katak ba iha tradisionál, tradisionál ne'e parte ida apoiu de'it karik. Tanba diagnóstiku doutór ne'e mak sei hatete dehan katak ne'e tumór ka la'ós tumór. Se ita ba buti ba tau de'it be malus ai fatuk hotu tau hotu, mas nia la hatene katak ne'e keta fisur karik. Dala ruma kura moras ne'e tanba dala ruma fisur. Fisur ne'e kan se doutór sira hatete dehan katak nia bele 5 dias ou liu loron hira hanesan ne'e, depois de nia ne'e tenke nakfera lalais, i pus sai lalais, hotu kura, no hotu ona. Mas tumór, ha'u sente ida-ne'e kuandu nia mean nafatin, labe ne'e nafatin atensaun ne'ebé. Ho selebrasaun Loron Mundiál Kankru ne'e, Governu Timor-Leste mós selebra loron ne'e ho tema Detesaun Sedu Bele Salva Vida. Lamberto da Silva, GMN.